de aram asé, Allah more hefazot goijjé, Allaye more aram raikké. Tóile yala Bormar hókumote yó ARSA tonzim hoó de híbare Arkanor zobinottún añzai no faribó de yían ót faiyé de hondilla Bormar gormene guzoijjé de, añára Arkan hoó de híyanor mazé, Mongdu hoó de yíanor mazé, Busidong hoó de yíanor mazé añára nize baze ócok gorí no farir ARSA tonzimolla. Bicí awaz dir. 2021, 2022, 2023 or mazé. Yíanottún abbar Mog, oinno mikkár Mog aiyóre Sri Lankattú, Nepalottún, Indiattún, Bangladecottún, Thailandottún Mog zaiyóre Mogor pawar bicí bari. Tóile híanottún ARSAttú cufi táa foijjé de. Kiyólla? Tará tará bazi ze bazi ze furai furuk héng sai accíl de. Lastottú gorment zettú furai zargói, ammottú ARSAre thani lodde. ARSA hono héndilla ahál dile zadde no. ARSA dhákottú tíaiyóre, gorment dhákottú tíaiyóre héndilla maredde. Héçe baade ARSA loi gorment loi fúañti tíaileyó ARSAre muúntu de yían ARSAye hoói fare. Tóile kintu Mog adde munafek uggúa hísafe tará tará ham gorér gorók, kintu Allaye hámaka honó din fula óile báci aníbo, cíca óile dhufái aníbo, hámaka Mogor adde munafek óre. Incáallah hámaka dhufaibó de saiyó tuáñra. Hítara dile ham goríbo gorók, ARSA tonzimore Arkanor zobinottú mithái no faribó, Allaye zetoddin taráre rahámot goijjé etoddin. Zetoddin ARSAye Arkan azad gorí no fare, hétoddin ARSA no neelibó. Ar ARSA tonzime zodi Arkanore azad gorí no fare héng hoilé, ar duniya yíanor mazé Arkan hoó de híanore ar honó tonzime azad gorí faribó de hían onorá bele acá no goijjó. Ehónor thaimor mazé, Mongdur mazé ziín niki ARSA tonzimore lagai doiya manúic asé, aijja hailla thaimor mazé buijjén. Mongdu Busidong manúic zetará munafikit asé, e manúic iín sáf gorí furai zai foribó. Toi ARSAr bot uribó de noóile no uribó. Tóile Mongdur mazé de maincé zodi munafiki gorér ARSA tonzimor, Busidongor mazé de maincé munafiki goijjé ARSA tonzimor, iín beggún theblet ola. Mog bagittú theblet loi ham goré de manúic. Aññí yíanttú cídda fara hoó, etiliya hoó, naidil. Mani ekzonottún 200, 200 thikel, 400 thikel, 300 thikel, 100 thikel cúna nai de, cúna gór nai. Kiyólla hín beggún wait thiañ di. Tóile yala, ítara Mogore bukot lo, ARSA tonzimore bukot no lo. ARSA tonzimore ek goloc faní no de, Mogore goru zorgara bák hába. Ín kiyólla hába de? ARSA tonzime hoó de wair ham no goijjó, wair ham goillé tuáñralla sáza asé. Moge hoó de tuáñra wair ham goró, tuáñrare añára sáaijjo modot goríyum, tuáñra añárat tákile añára tuáñrat tákiyum. Kuranore fisé eriyaró, giya Báguwanore age lo, koum añárar gún. Tóile ARSA tonzim hoó de hén niki hén óile tuáñra goró. Só hondilla foicá ola ói faro. Tó ódde eri foicá ola Mongdur gún adde Busidongor gún, Busidongor nací giyói. Mongdu yó nací giyói. Efarattú hefarat, hefarattú ofarat, ofarattú efarat. Duñrai farer kiyólla. Ín munafekor duara farer de. Mogor duara farer de. Tóile ARSAye nizam mari roiyé, kiyólla nizam mari no táibo né, tará héçe ekkíni gile moto faní no de, ar tará héçe ekkí gile moto dóri de, ar tará héçe ekkí gile moto Mogore telifón mari lagai de. Tóile hétalla ari, hotá buijjó né báiyain? Assalamu alaikum wa rahmatullah.